jauhkan diskriminasi dan juga rasis, agar terjaga kedamaian. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Kota Yesus waktu di bumi harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Kota Yesus waktu di bumi harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Tahun Okumene inklusif HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis agar terjaga kedamaian. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Kota Yesus waktu di bumi harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan.
Kata Yesus waktu di bumi, harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajalnya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajalnya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Tahun Okumene inklusif HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis agar terjaga kedamaian. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Kata Yesus waktu di bumi, harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu
Shalom madita saluhutna. Sebelum kita mulai kebaktian permingguan ta ditik kita martangi yang di bagasar rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhan ta. Mari hite guarni debata ama, do guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do guarni todio porbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amin. Songono do di dok Tuhan Jehovah, yuon nama ahu, jala alusaku ma ibana, saya dong anakku doho jukbang hagugoton, paluauku do imana, jala marmulia ibana bahenokku. Jala pamahapokku do imana sari matua, martua do nahundul di pangodingan di natumibuli, jala miat di linggoman ni pargogo na suatu dosan, nama dok tu Jehovah. Haporusaku, jala partano batu aku do debataku, marhapo satu hodo ahu, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung. Debata ni hatuan nami. Huingot tami do diaka arion. Panonomu do hamatean ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami. Jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai. Patadahom matuhami dosa nami. Asa dia sakon rohanami. Asa hupom-pom hami. Hisap-hisap do sakap-sakap ni roha nami, jala hupasaut hami lomo ni roha na manubus hami. Asa martua hami marhite sian i rosa leleng-leleng na. Say patupa madi hami marhite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Amen. Udul mamu mared dehita.
Satangi oma patit ni debata tu hita ima patik palimahon 1 pasapuluhon. Patik palimahon. Iko pasangapamu na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nileon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakku. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olmak katidakon hata na sotutu maralohon dongan mucolma. Pasik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan niroham dongas saripe ni dongammu. Manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ido sahakna rak mangido gogo meta tu debata taho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata saya parbugoi mahami mangulahon naho bartu patik ni. Tapuji Tuhata. Pauduk bema rohata tatopoti madosa tatuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargoho na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami halak nadangol naro tujolom di habangsan habadiaumi manopoti jala mangegukko dosa nami macai jok warsai hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pabainan nami narwai dang huaholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami tibaheni tamado rimasmu jala uhummu tuhami hamatean saliling-liling naing alai namar pos ni roha dohamin waing tuasin roham nagodangi asa mangido sian asin roham hasesan ni dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahor rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haolongan ni roham si pangolu dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan sai asi maroham dihami halak nadangolon amin. Tabege mahata baga-baga taringot wasisani dosatta. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang.
dang di bait tu hita hombar tu akka dosata, jaladang di balosot tu hita hombar tu akka hajahatota, songon ni rohani amana mida anakna, asi ni rohani Jehova diakka na makabiari, iwana hasangapo madi debata na diginjang. Marede hita, tapuji Tuhata. Epistel di Taminggon, Imasian Markus Bidu 10 ayat 46-152. Markus Bidu 10 ayat 46-152 tajahama masika sori. Dungi di bongoti nasida mahuta Jeriko, jadi dinaruari manesya Jeriko raposisianna dohalak natorop adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak panehenehe nama pitung si Bartemeus anak ni si Timeus. Laddo mamis sangimana sianinian alailam digogo do majohon ale anak ni si Daud asima roham diau. Jadi hatok memanehehe lau madapot do Yesus, lau stading do anggo ulosna. Dungi di Yesus matu ibana, laho maho, di pangulu haporsiom midoho, jala mamitor marnida mamatana, laos diutoma Yesus di sidalanan nai idosa na martua do akana tumangion hatani debata jala na upyopsa. Amin. Tapuji Tuhata. Yeah.
tidak ko maha porsiatai, songone tidak ko dongata sa porsian di sadok portibion, rap mai tamadok. Au porsian di bata Jehovah, ido ama parko na dosa na tumapangangi pelaka. Au porsian Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasada, iman at iman sinusa, naga bengadea sa adoras, ido Tuhan Allah, di bangunan sebulan, maka pembaca bola na kuat tuban wator pembekano, na mulak mangolo di hari patoluhon, na manai kusuk ko sa turun sinusa, isi may mana mula sa mangulungan au posya ganarok sa labusia na kaya kuliah atau banyak Kristen do ya sesama do ya lain mulak mangulang suruh do ya muluan kor gabungan sian ina.
HKBG Mati Boras Yamu kinanami tabigima tikting namasa do si pamasaon ni uriata di bahasa tikyo. Selamat hari Minggu madita sude amanami dohot inanami ruas ni huriata HKBP Batam Resok Batam naro marminggu di bagasa sadaryon. Selamat datang nang dihamu amanami dohot inanami naodope marminggu sahali di huriat tahun na parjulu goarni minggu ia goarni minggu ta sadarion ima minggu info kafit manang bila ia berseru kepadaku aku akan menjawab topik minggu ima Jehovah pabotohon aka dalanna Tuhan menunjukkan jalan kepadaku napaduahon ruas napida mamuka minggu sadarion nunga pidahuria be naparjolo amata Nikodemus Manalu SH dohot inang doktoranda Indria Turiti Ratna Mariani sialani pidahuria nasida tu HKBP PTjo Resort PTjo napaduahon amata Bestran Birlando Pajaitan Inang Rizda Melina Simangucong Siala Pidahuria Nasida tu HKBP Keduang Resort Salbranan Distrik 21 Banten Napatuluhon Tikting Marbagas Tik-tik paduahon Naing majalo pamasu-masuon Perbagason ma ima si Glen Pelik Hot Parulian Simorakir SH MH anak ni amata Dr. Jonggi M Simorakir SH MH tubuh ni inata Dr. Ida Rumodang RS Raja Guguk SH MH ruas ni Huria HKBP Menteng Jalan Jambu Resat Menteng Jalan Jambu Dohot Orwana Sara Yosepi Jurma Manalu ST Boruni Amata Situa Insinyur Sabar M Manalu Tubuh ni Inata Asti Boru Siagian Ruas ni Huria HKBP Batam W Batam Center Pamasu-masuon nasida di hari Sabtu tanggal 24 Februari tahun 2024 di gereja Nata HKBP Batam masuk pukul siawib napapaton paduan suara anugerah GPIB Maranatha Jakarta sadarion minggu 10 Februari 2024 paduan suara anugerah PIB Maranatha Jakarta Rabdo Dohita merminggu di pukul lalu Nasogot. Nomor 5 pelantikan panitia tahun Okumene inklusif HKBP Batam sadarion minggu 10 Februari 2024 permingguan pukul 10 WIB tapatu pada pelantikan panitia penata layanan tahun Okumene inklusif HKBP Batam susunan panitia inti tahun Okumene inklusif HKBP Batam Ketua ST Deperman Sihan Wakil Ketua Situa Orien P. Lubis Sekretaris Effendi Martahan Selain Wakil Sekretaris Rudi Sipahutar Bendahara Leni Evelina Sihaan Napaunopon Paborhaton Bibel Pro Leni Sinaga Dohot Pangujakonon Bibel Pro Hanna Putri Pasaribu sadarion minggu 10 Februari tahun 2024 permingguan pukul 10 WIB di Bagasa Tikion tapatu pada ulaon paborhaton manang perpisahan tu Bibel Leni Sinaga Sian Huriata HKBP Batam siala pida tugas nasida tu HKBP Pekan Pulau Raja Resort Pulau Raja Distrik Sapulalu Asahan Labuhan Batu jala tapatu pado
pangujakonon bibel pro Hanna Putri Pasaribu nasalilingon makobasi di Departemen Marturia Kantor Pusat HKBP gabe makobasi di Huriata HKBP Batam hobar tusi tapatu pado parjolo papunguhon pilihan amplot tu bibel pro Leni Borusinaga diganu parmingguon songon nadi dalata makalasod dohot makamulatehon pakubasion ni nasida sa lelengon di Huriata HKBP Batamong napaduahon duksidung parmingguon pukul 10 taudiu timamusik ulaon marsipanganon dohot sesi ramah tama di gedung serbaguna lantai 2 nama dohoti ima uluani sudah full timer dohot keluarga perhalado dohot keluarga utusan sian wip 2 kakak jala utusan sian ganum katurugilan 2 kakak sekolah minggu remaja naposo dohot punguan kor na adong di Huriato napapetuhon inganan pertanyaan wik di hari Rabu Balai Kolam Sada Galilea, Balai Kolam 2, Balai Kolam Teolu, Tiban, Bengkong Sekitar, Seipanas, Blok Onom, Kampung Nanas, Batam Center 2. Kamis 22 Februari 2024. Batam Kota, Batam Center, Nagoya, Bengkong Indah, Baloi Dipam, Mukap Kuning, Muara Takus, Baloi Center, Baloi Kolam 1 Nasaret. Napalualuhon PHD Punguan Korama Korina HKBP Batam. Pinabotohon matusude anggota ni punguan ina Debora, ina PHD, ina Lubuk Baja. Hobar tuhatutuon nang diputuson Huriata marhite uluan ni Huriata ima taringot tu PHD. Punguan Korina na pinatupa di hari Jumat ganup Minggu. Hobar tusi songon pembagian jadwal dohot inganan PHD ima na perjolo ina Debora masuk pukul 10 inganan konsistori. Nomor 2 ina Lubuk Baja masuk pukul 10.05 inganan ruang sermon. Nomor 7 ina PHD masuk pukul 10.06 wib inganan gedung serbaguna. Napasiahon pelatihan saksofon dohot biola. Pinabotohon matusude anggota pelatihan saksofon dohot biola nang marsiajar salilingon. Tauduti mamusek pelatihan saksofon dohot biola di hari Sabtu tanggal 2 Maret tahun 2024. Napasapuluhon namarsahi. Tabuama di bagasat tanyakta ima ruas ni Huriata na tongon di bagasan parsahito dohot pemulihan asa tumibu hipas ya goar-goar ni nasida tabereng ma di layar impokus na adong di Huriata napasapul sadahon sumbangan jinalodo sumbangan bunga altar di Mingguta saderon ima sian Gabriel Simanukalit Manang sian Batam Center Mauliati ma dinasida napasa 10 tahun ucapan selamat ulang tahun sude parhalado doho ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma tu sude ruas ni Huriata nama ulang tahun di bagasan semingguan guar-guar ni nasida tabereng ma di infokus nadong di jolon pasapulutuluhon barita habut ni roha nadi hari Senin 12 Februari 2024 nunga maruju ngulu amang Edi Pola Siregar manang Oppu Jason Doli umur 60 tahun Nabi ni habaluhon ni inang Rima sianipar manang Oppu Josan Boru sian wik Baloi Center tatanya koma asa tumuibu tarabur rohani keluarga na tininggal honna
nomor 10 paton parhepengon saldo akhir per 10 Februari 2024 gudangnya 255.532.982 rupiah. Songonima tikting namasa di huriata Tuhan Jehovah ma nama masu-masu huriata. Tabige makor ama sahata dok keluarga.
Tapuji tuata maredehita. Damene di batana sumurung sian salhu naroha imana mangaramoti akate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas Salum. Muliate mandi Tuhan tam nunga bui tabulus pemilihan. Itu teh Merdala do dengan Yokpe mungkin perbuena cukup menyedihkan. Jadi anggiat tutik kinanengro tong diperwai Tuhan hita perbisuki alana budari kami rap dohot pendeta tabga pendeta hani dung mangida ke perdalanan ni pemilihan penuh dengan pergumulan ngagudang moru sian kita halak Kristen na jongjong di senator do di anggota dewan. Jadi gudangku kalau kami da budari betapa ini sangat menyedihkan. Mulu kata nami da budari jemaat kita sekarang sama dengan pendeta ngahera parma bibi nama hita tak parma biru-biru karuas tahun nga masih todong dalan na ipu di hita guna dengan sasitong eko parma biru-biru iko dijulu do hita iko kira to mangarakon tapi ternyata nga masih buat dalan nabi ujung nga tangang nabui laho manupahi. Di persejarah narga na manginang tutikin na nengro buado tutu aka hita ruas ni huriang bui sa pikira juati jala unang serap neng maju sudi sada 202 itu ta manginang. Jadi dangadong be asing ide bata dang be pangalualuan ngamoru ya boleh kodong perdita tuisin na mahita mga luelu asing itu hani kita tanya koma arong ka tanda-tanda na mungkin mengurupi kita alain na pasti piga siya naka ruwasta na doho tu kontestasi nga tong dengan menyatakan ba mulai hati dia kapanupahion pangurupion jalangan dengan kami merdalan dan akan asing. Artina nga di patuduhon tang parsido behami tutikin na engro. Imara per kilon nami kami akapadita lagi di tahunon
gudang nata parukilhon di masa-masa di pesta demokrasion. Nasanggiat sa di hari api hasil lahaduan ta jaga homma asabui ta kondusif. Asabui sonak suarir buah kita medalanya karya rita. Alani hatan itu hatta di bagas sadarion di minggu di tikyon ima notar surat di Psalmen 25 ayat 110 songonon ma duduk di sini. Hodo ali jahuba di halunguton rohaku, ali di batakku marhabo satu hodo au. Unang tungpaila au, asa unang marsurak-surak akka musuku mida au. Dakta hetagamon tarurak sude akka namaka poseho, say maila dusugot akka pangose suala, suada alana. Ali jahuba saya pabotohom matu au akka dalammu jala ajar hutu au akka bugasmu. Saya tugu-tugu mau tu bagasan hasit tongammu. Jala ajari au ai hodo di batani hatu auku. Hodo naku kaposi ganupari. Saya ngok ma ali jahuba akka denggan ni basam dot asin roham ai sian narubido akai. Say unang paingot-ingot akka dusa ni haposoku dohot pangalosyoku say ngok mau ali jahuba homar tuasi ni roham ala ni denggan ni basam pardenggan basa jalan nabonar do jahuba ala ni dipodahod do dalan natigori tuaka pardusa di parnonohod do uhum tuaka nadangol jala diajar kodalan na tuaka na tarjepol. Asini roha dohot hasit tonga do sudi dalan ni jahuba diakka na mangaraduti padanna do takka panidangyonna. Songonima sahakna jahuba do pabotokon dalan na. Life is journey. Hidup adalah sebuah perjalanan. Hidup tahe? Perjalanan berarti adong pergerakan, adong parhusoron siasa ada titik tu titik nasing. Jadi neng dokonota dang malua kita sian ngulu na mardalan. Mulu sumardalan bihalak ngaong naso beres di sini. Itu kan? Mulu ngasehoti mana, dang parhusoron di mana, itu pareso ma. Berarti aku naso kurang beres di sini. Alai neng dokonota di perdalanan ipe tentu tonggoi ko jamot kita. Ternyata dalam perjalanan kehidupan kita di tengah-tengah di zamanon rikodo pamanatota. Karena ternyata perjalanan itu tidak selamanya mulus. Perjalanan itu tidak berjalan dengan seperti yang kita harapkan. Perjalanan itu bisa tidak sesuai yang kita inginkan. Alani dora nang didok halak batak manat unang tertuk-tuk dadap unang terhubung. Itu teh tengok dope. Ada kehati-hatian adong hamanaton molo mangalakka. Molo halak asal mangalakka boido salah lakka. Mulu somanat mangalakka bui salalakka. Mulu jol mangasalalakka disima di mana bui mangadupi banyak pergumulan hidup. Jadi orang yang mau pingin sukses sebenarnya dia harus memulai memikirkan sebuah perjalanannya dengan baik. Halak naeng denggan mardalan di ngoluna ikut dibonai sian nemerenungkan perdalanan. Ido nata pamanat diturupukon
Waduh tutu Raja Daud adalah sosok yang benar-benar punya relationship dengan Allah yang begitu akrab. Hubungan perseorangan narosu, hubungan yang begitu intim. Dan dia bisa melihat bagaimana perjalanan hidupnya. Puasa di bagas ombasom muluteda naking diturpukon pabua Raja David madok hodo ali Jehovah dihalunguton rohaku. Ini adalah merupakan sebuah gambaran adong sesuatu na unik, na ditatap, na niida, na dihapursian ni Raja David tu Jehovah, sehingga dia merindukan kehadiran Allah dalam perjalanannya. Di ayat napa dua didokon ale de batakku marhaposatu hodwau unang tung pailau. Dia melihat bahwasanya di sepanjang perjalanannya itu Tuhan sering menolong, sering memohon, menugu-nugu, mangarahu di mana sian ragam-ragam di hamaolon. Alanido adong pos niroha di ibana molo imana mangalu-alu tu debata, ibana curhat tu debata, imana pasahaton holson nirohana, aha holson nirohana horoa. Ternyata dalam perjalanannya itu adong gona makasuguhun ibana. Ada yang tidak menyukai dia, imana diguari musuna. Jadi hitau penwaeng deng meluasian hal-hal nasoni. Tanpa tasadari kita juga mungkin memiliki musuh. Dalam artian yang membenci, yang tidak menyenangi kita. Jalan orang-orang yang tidak membenci seseorang, orang-orang yang membenci seseorang, yang tidak menyenangi seseorang, pasti ada niat-niat jelek. Adong sakap-sakap naroa. Dia mengitip-itip hagaleon dohot hakurangan. Itulah niat jelek. Jadi tentunya neng dokonota orang-orang yang benar-benar mengalami pergumulan seperti Raja David ini adalah orang-orang yang baru kuneng namar siranggu tadi. Boleh dok nak kini ali di bataku marhapo satu hodwa unang tu peilau asa unang marsurak-surak akamusukku midaau. Tu pabuido dok konota di perdalan minggu tahun apalagi adong go sahit na sumelum siak kita halak batak. Sa tu sonari ra dang lokang gupi. Ame. Hosom doh late niroha. Ini satu penyakit yang belum beres. Kalau seandainya penyakit ini beres, betapa hidup kita ini akan semakin lebih baik. Jolma nakosom, jolma silateroha, pasti tidak menyukai kesuksesan seseorang. Dus-dus yang diturpukon. Ada orang-orang, ada sekelompok orang, ada pribadi, adong halak naso makalomohon si David. Imam Musuna. Biasanya naso makalomoh kita on, mulai dok di halak Batak, ulu menabban, ulu menaba. Di halak Batak pe bulu neng sukses do unang masih taban. Unang masih sabanan. Kalau masih ada sikap karakter yang seperti itu, kita juga tidak akan pernah naik ke atas. Kita akan selalu di bawah. Kita tidak akan pernah menjadi kepala. Kita akan selalu menjadi ekor. Kalau ada sikap-sikap yang tidak saling mendukung. Dari kok dohi tambangida,
betapa gudang harugyo bulun molo adong karakter-karakter naking ima sahiti hosom do lateni roha. Mari kita bereskan. Molo suku kita nong mago do hosomon na manginang, nong mago do hosomon, baru nang mau do hosomon, daong ya daong, ido ya ido, nong mago do, nggak mago be, songon nasu serius dua mu bereng, nong mago do, saya yakin tidak. Kalau kita bisa melihat apa yang harus kita lihat dari kata-kata hosom. Hosom biasa itu sifatnya adalah ingin merusak karakter orang, merusak reputasi orang, merusak integritas orang. Jadi hosom bukanlah sifat yang konstruktif, tapi sikap yang merusak, menegai. Jibularong dihitan waeng aka sifat-sifat na songoni di tunga-tunga ninguluta sa sitongan yang dokonotta dang bagian sian na dihalomohon de batalo behita. Dang bagian siad dalan di batalo be. Alanido di bagasob bason marhiti-hiti neng dokonotta kita harus terhindar menjadi orang-orang yang suka membuli, orang yang suka parwarwahon, orang yang suka jadi hater, itu teh. Jangan sampai terlibat dari hal-hal seperti itu. Tapi justru kehadiranmu iku boy menyejukkan dan bisa membawakan rasa damai. Itu tugas ta neko ningotot ta bahwa memang perjalanan tahun Sondokon Naking tidak terlepas dari sebuah tantangan dan rintangan. Alanido Raja David yang memahami ada sebuah keterbatasan. Tidak dong nasubuh di mana, bleed spot, adong jarak pandang mana dang bui bolo di mobil ada gorra tank kilo tahe ang bleed spotin na berarti ada sesuatu yang tidak bisa dijangkau, bisa dilihat. Dia tahu, dia sadar. Nah oleh sebab itu dia butuh ada sebuah kuasa yang boleh menolong dia. Adong neng ide mana sesuatu naboi mengurupi mana. Jebolohitan yang merdalan nuaeng mulai ate me Tuhan na julu adong kompas. Nuaeng adong GPS, Google Map do takana asing. Alai neng dokonota sekalipun sehebat apapun mungkin GPS nuaeng belum tentu sehebat GPS sebenua gijang. Yang go GPS munai bodo mengeliduk kamu. Belok kanan ini HP lobang. Ade makana bulu seni pe YouTube, bulu di TikToki, bulu heran berbeda si Google dohot. Belok kanan ini nong ritik bayoni, dok belok kanan ini isi amu pe lobang goin na. Berarti ada batas-batas dari teknologi, ada batas-batas di dunia ini. Tapi kalau Tuhan tidak ada, dia bisa menjangkau yang tidak bisa dijangkau oleh manusia. Dia bisa melihat yang tidak bisa dilihat oleh manusia. Dia bisa melihat jauh ke depan. Kita punya batas-batas. Kalau naung tembokon, dang bubi tidak ana masa dibaliknya tembokon. Tapi Tuhan tidak. Alani ahadu neng ngidau tesian si David. Si David songon punya karakter nadong dia pistel naking. Seorang yang buta secara physically, tapi secara spirituality dia tidak buta. Secara fisik dia mungkin tidak bisa melihat, tapi imannya masih terbuka.
Nan waeng na terbalik gojol ma di Portibion. Ada banyak orang sehat secara fisikly, tapi hatinya, imannya buta. Sehingga dia tidak bisa melihat, dia tidak bisa menyadari bahwasanya Tuhan itu memiliki kuasa. Jadi anggo nama pitungin aking luar biasa di mana teh. Tukpe dang di ida si malolonga alai ado nomor nida. Mata hatinya, imannya terbuka untuk melihat siapa yang lewat itu. Ternyata ada buat istilah setiap beda insting. Ada insting yang diizinkan oleh Tuhan. Ada kepekaan. Saya upah jaha-jaha, aduh halubian nih setiap orang yang buta. Orang yang buta itu dari kita mengenang, dia memiliki insting yang begitu peka, sensitif. Untuk salam. Utinggil lo nama pitung. Siak tahun. Itulah insting. Itulah yang ditanamkan oleh Tuhan. Iman yang idota ternyata ketika kita melihat bagaimana seorang buta itu menunjukkan sesuatu kelebihannya, itu harus menjadi modal bagi kita. Unang si malolok tahun buka alai nyoba tutup. Munang si malolok tahun boy mernida alayon tutup. Naulina buka si malolongon buka nang parton dion. Lalu kemudian bagaimana kita bisa memiliki hal-hal seperti itu? Itu sebabnya Raja David tahu siapa Tuhan, sadar bagaimana Tuhan, makanya dia membutuhkan Tuhan sebagai pemandu kehidupannya. Tuhan membutuhkan guide dalam hidupnya. Jadi mulu naung di pasati bana dirina tu debata ngapor sia ibana. Tu dia pe ibana mangalakka pasti donganan jala urupan di debata tu ibana. Alanidora neng dokonota di perdalanan ninggulu tahun rikota hangoluhon hatan itu hata imana di Psalmen 110 siai ayat 105 ngamadok hatamido sulu-sulu ni patu ina rutae jala hati urod ni dalapku. Jadi ada sesuatu yang ditawarkan oleh firman Tuhan, bahwasanya firman Tuhan itu menjadi pelita bagi kaki setiap orang yang percaya. Dan firman Tuhan itu menjadi terang bagi setiap jalan orang percaya. Amin. Jadi hidup kita ngoluta naso mardongaton hatane di mata bodoh kita lilu. Mardalan dongolum mardalan. Alai dang sahat tu tujuan. Mardalan dongolum mardalan alai LLD. Jangan pergerakan. Kalau lihat-lihat di sini markationg di sini. Karena apa? Karena tidak ada yang memandu, karena tidak ada yang mengarahkan, karena tidak ada yang menuntun. Jadi ketika hidup kita tidak mengalami sebuah pergerakan, tidak mengalami sebuah perubahan, yakinkan dirimu bahwasanya memang mungkin firman Tuhan itu tidak kita pergunakan sebagaimana mestinya. Jadi halak nong mengulu di bagasan hatani di mata. Tadinya hatanai gabi sulu-sulu, jal hatanai gabi hati urun. Artina, dang adong kata jalan buntu, dang adong kata hulum dalana. Karena bagi Tuhan tidak ada jalan-jalan yang tertutup. Alai bulu tabayan pikirat hamalota akan tertutup.
Karena ternyata perjalanan kita ini bukan hanya sebatas kita ingin meyakini hidup kita ini hanya mengandalkan physically. Physically ngisi pikiranmu, ngisi gugum, ngisi parbinotuamu. Ternyata dalam hidup kita ini ada yang bersifat spirituality, ada namar pertemuan tutodi. Tang soal malo, soal pistar, soal bisu bukan hanya di situ, tapi ada sesuatu yang harus kita ingat bahwasanya dalam perjalanan kehidupan kita supaya kita bisa melalui berbagai rintangan, ancaman, apapun itu, sakit, sedih, yaitu harus bisa meyakinkan ternyata ikonaronggo campur tangan di debata. Amin. Pareso jodirim, pareso rumah tanggam, pareso ngulum, so tumbuh tidu, au ngakka hamoloni, dang boy tabulus, ala saya tapangasa ko pikirata, ujungnya tumpul. Alai yakit dohita, persea dohita, molo saya tapasahat dalat tu Jehovah, dia akan menuntun kita. Di Psalmen 37 ayat 5 di dok, pasah mendalam mutu Jehovah jala haposi bana asai bana paturehon. Bodo idau terisi pasah mendalam mutu Jehovah jala haposi bana asai bana paturehon. Ala niaha ala mungkin di dalam tahun kurang darudut. Ada yang harus diurai. Yang mengurai ini tidak gampang. Nah oleh sebab itu yang bisa mengurai itu hanya dengan pertolongan dari Roh Kudus melalui Roh Tuhan. Sehingga kita bisa mengurai satu persatu persoalan masalah natarubi di tengah-tengah di nguluta. Jadi lanido di bagasom bason totu marhiti-hiti hatan itu hatta asatong taida betapa kita saat ini membutuhkan petunjuk Tuhan. Jangan abaikan jalan-jalan Tuhan. Ingat, rancanganku bukan rancanganmu, jalanku bukan jalanmu. Jangan paksakan jalanmu kepada Tuhan, tapi izinkan, ya, izinkan Tuhan itu ada dalam hidupmu. Supaya Tuhan menunjukkan setiap rancangan-rancangan, karena jalan Tuhan itu mungkin bagi kita penuh dengan misteri, penuh dengan hakomion rahasia, tapi ingat, di balik pergumulan, di balik persoalan, ketika kita mau tadi seperti yang dalam epistel olo jauh-jauh tu de batang tangi honon dado kita tak pasobona alanido di bagastikyon baru asa ditangi Tuhani kita. Bagaimana supaya Tuhan itu mau berkenan mendengarkan kita? Kita melihat bagaimana Raja Daud. Dia sadar diri, dia memiliki masa lalu yang kelam. Dia sadar diri, dia punya dosa di masa lalunya. Dia tidak mau membenarkan dirinya. Dia tidak mau bersembunyi dari masalah-masalah yang dihadapi masa lalunya. Ido banedok naking dison, molo tapayutiu naking pabua say unang paingot-ingot akadosa ni haposongku. Jugari di pajongjok kita nuay nga manginang, aong gudusa ni haposomu. Mga bati dwi dia kapardalingoluta mga bati. Kalau itu tidak dibereskan. Nah oleh sebab itu Tuhan berkenan, Tuhan bersedia kalau kita memiliki ada nadeguari confess, ada pengakuan. Gabuhingot di sada huria nahya binulus, adong sada ama ya yang datang ke rumah, tiki pada huria kami, ya laroi mana tujabu, dia lah dijabu, madok, amang,
aong nek sidokonokku ya mang ngahu boto imana nasalalangka ngamar dosa utu Tuhani puasa nasalalangkau di mana tangis di mana lehu tu dokon amang sasitonga odo nani hirmi di mata adong panidang yomu odo na marga di bata songon apo seni batau au selalu mangidaho gentle ho mengakui hakurangam gau mandokko sedario ngasih sadusam songo padi to mandok tuho Mar minggu 2 hari minggu boleh tik-tikon bar minggu amang manginang dang piga jol manahya hutad da songoni seliling padida jene perpudi dung parese sao Roma ibana tuinganan pelayan aku ubereng wajah hidupnya segar fresh. Kenapa? Karena ada sesuatu yang berbeda bagi orang yang mau mengakui dosana. Itu buah pakilalana. Buah manginang. Lubang. Buat tahu kata lubang. Bolo nga lubang pakilalam berarti buah mamuse sonang. Jadi orang yang menyembunyikan dosanya hidupnya tidak akan tenang. Dang lubang pakilalan nai borak do terus. Rikot hitam marsiajar bagaimana menjadi sosok Daud masa kini mau mengakui aku akurangan. Amin. Perdosa doamu miskin kali. Perdosa doamu ayo na perjulu. Jadi konaung pengakuan kita berdosa. Unang saya merasa tidak berdosa, tapi kok dosa. Nanti, mulong pengakuan ta kita na berdosa, jala kita pesongonon naking saya unang paingot-ingot dosa ni osoku. Rapjo kita mandokon, saya unang paingot-ingot dosa ni rikot dosa saya dosam. Amang mulai kita tu surga ku berengon. Amanginang perlu do di kita ada sebuah panidangyon, unak salah. Kita perlu ada pengakuan. Yakin mah kita. Suami yang mungkin masa kelam yang lalu, istri yang punya masa kelam yang lalu, anak yang punya masa kelam yang lalu, siapapun itu, padita, si tua, ruas, manangi sepe kita, molo naung rade adong manopoti dosa. Sutung buti akka panopoti dosa te holan ece-ece, tato poti madosa te mo marro si malolonga, mo marro handak terida. At jugari itori dokon tato poti madosa te na situe itor tarimang-rimangi ma madosa te di bahasa mingguon. Dungi itor suam mamedok asi maroham Tuhan, sesa madosa ki. Mulak ko siano sonang maroham. Alai mulo nang tahaporsyai dungi naking bigi hamuma baga-baga hasan dosa ipedang taingot makanya mulak kita murhing-murhing, mulak kita emosi-emosi. Kalau sudah dosanya sudah diampuni, dia akan penuh suka cita. Jadi engkau naking ini adalah orang yang berdosa, kita adalah orang berdosa, tapi tadi kita sudah mendengarkan dosa kita itu diampuni Tuhan. Amin. Taku foto si Oldor kamu di sesa dosa muna. Gua si Oldor aku ba. Nanti. Karena memang tadi itulah sukacita orang-orang yang sudah mengalami sebuah pengakuan, hidupnya juga akan mengalami sebuah transformasi pembaharuan. Jalani di damang do di dainang di bagasom bason di minggu info kapiton totu juju maho. Ate tu di bata jalua alusan na do hita.
Jala napa dua kon tayo ngok ma unang paksahod dalammu. Alay huto madalan ni Jehovah. Unak paksahod dalammu, unak paksahod pikiranmu. Huton dalan ni Jehovah. Mariti aka, mariti hata ni di bata. Ahay tangi hokko jamita saderon ulakon. Ahay tangi hokko jamita mingon salpo. Yung tamu dope jamita mingon salpo tapi tak nong lupa do. Ulakon. Setiap firman Tuhan yang kita dengarkan, lakukan. Kerjakan. Itu akan benar-benar berfaedah. Untuk selalu menuntun, selalu membimbing kita dalam perjalanan kita. Sesulit apapun, so dia pe maulna naikon adupata bitung-atongan ni nguluta. Dangadong nasubui tadalani jala dangadong nasubui nasutahubasi. Jadi kalau kata orang bijak bahwasanya ketika kita mau tunduk di bawah kaki Tuhan, kita akan dimampukan untuk berdiri menghadapi apapun. Mululu kita ready, buduk di hadapan diri mata, leonona gugu tu kita menghadapi manang api. Itu hatta mama masuk kita, mungkin karena marukil tetap semangat, spirit dari Tuhan itu akan tetap berada bersama-sama kita sepanjang kita tadi radi lakopas satu dalata tu di bata. Imatong nang dokonon nami tu hamuna dua tu inang bilpro leni sinaga dogot inang bilpro hana buru pasaribu. Ini adalah sebuah perjalanan dan kita tidak pernah tinggal hanya di satu tempat. Buktinya sang kantor pusat Rogo Tuson, Jalasa Batam, Lao tu Pulau Raja. Jadi proses ini harus kita jalani. Dangarong nahot, kita akan terus berjalan, tapi ingat dalam perjalanan juga banyak tantangan. Banyak tantangan. Hanya tadi jangan kita menjadi salah satu dari haters. Jangan jadi dari salah satu hater. Jadi kehadiran di tengah-tengah nih Huria harus bisa menyejukkan. Ngabui berpasaribu, unang dungro gabegaur Huriaon, ala dungro lam tebu Huriaon, angwe mantak matong. Ate, songinang inang bil pro, rao borokatusan lam dengkan Huriai. Ate, kita yakinkan kita harus siap-siap untuk menghadapi tantangan hidup. Songon si Raja David. Alai sadado nataida Raja David songon naposo ni debata. Dangulu mangasahon guguna, dangulu mangasahon pikiranna, alai tetap dipangasahon di mana debata. Sehingga dia keluar dari berbagai masalah-masalah dalam hidupnya. Jadi solusi hidupmu, solusi pelayanan kita, solusi perjalanan kita hanya Tuhan, bukan yang lain. Jadi bolo adong masalah munada dua. Aung masalam inang berpasaribu suatu mengalau luhu turuas tang boy. Mau ko tu debata bolak tu pareses. Soni nang sidaga. Dilarang keras pelayan full timer curhat kepada jemaat tokka. Gabi huingot adong sederuas mandok. Ai wado amang preses nami. Ah ibu. Ai rosia nu tujau marhuai. Songon napasaton holsona. Wai pikiro karena gabi bingung ngau aturanna au ya doro tuhamu tapi gabi hamu ro dua winna karena memang para hamba Tuhan harus menjadi tempat curhat. Udah pasar ibu nang bil pro bukan jemaat yang menjadi tempat curhat tapi hamba Tuhanlah yang menjadi tempat curhat supaya yang bersangkutan bisa didoakan. Itu temang inang, itu kan? Dia bulong roh karena full time tuh kamu curhat. Ngadi orai pareses, toka. Karena sering curhat itu. Songo si David jelas si David curhat di mana tuise. Tuise curhat si David.
Amu akain apa unak turun kamu curhat, tu di mata mah curhat. Dijamin rahasia tidak dibuka. Amin. Mulut turun kamu curhat, bisa rahasiamu dibuka. Alai bulu tu di mata curhat, dangadong dibuka. Tertutup rapi. Hati, tertutup rapi. Aong persoalanmu, unang lau jawab kamu, itu lalu tutang yangmu. Tuhan, manganggui ko sanggu angguk nga, yakin mau tangi onon na doho. Amin. Amin. Nah sama doa amin berarti dalam pergumulan na. Amin. Sudah yang pergumulan na. Karena yang dokonot tamanginang itulah hidup. Jadi mari jangan sia-siakan firman Tuhan yang senantiasa kita baca. Jangan hanya kita baca tapi lakonkan. Jangan sia-siakan jalan Tuhan selagi Tuhan masih memberi kesempatan. Satu saatnya pintu itu akan tertutup. Ingat tamui. Tidak selamanya jalan Tuhan itu terbuka. Satu saatnya pintu itu akan tertutup. Awang hatan itu kata, nata kaki dokma ya takakon, inna do. Naburjui dokma dihaburjuon. Ternyata ada kata-kata satu saat pintu itu juga bisa tertutup. Jadi selagi masih ada kesempatan. Ngadi paboto bedalan na tuita, nungabe kan? Tinggal nuaing ulu doho mardalan dohot ibana. Ulu jis mandokon follow me. Mulai dokoko unfollow you urusanmu mai. Nah pasti Yesus ngamadokon follow me, ikutlah dia, lakukan apa yang dia katakan, kita akan terberkati. Amin martang yang mahita. Mauliate ali Jehovah, ala saya toktong dipakulingi ho kami marhiti hatam di keterbatasan nami, di kemampuan nami, lahu mengadupi aka namasa jala galedo kami tutu lanido macarikot diaka pangurupion sian gugu dohot wasom dohot holong niruham tong topa mahami Tuhan song Raja David nasai tokto makalunguton ho marhapo satu ho ala dihapur siay do Tuhan pabua na marhuaso doho mangurupi ibana paluakon sian ragam-ragam niak kahamaolon di tonga-tonga ni pardalanan ni guluna alani Tuhan kami pe kuhasi oleh kami do kuhari kotok kami do naikon ho dengan nami manaripari akari-ari nami Tuhan adonggo naikon singoton nami adong naso makalomo kami, aong na makasugo kami, jala marhiti-hiti, asam marbisuk kami Tuhan. Patuduma dalam mutu kami, asabuy hupatuduhon kami, aka napatut si hubasan nami, di tonga-tonga ni gulu nami. Porsyado kami Tuhan, naso pailaom kami. Jala dangadong nabuy masa, molo dang lomoro ham di pardalan mulu nami. Alani saya tu ho mahami toktong marpangusadean. Ho managabi partano batuan nami. Ho managabi haposan nami. Uluhom mangulo nami Tuhan. Uluhom mapardalanan nami. Uluhom makaulon nami. Asam marture ho Bartolomo niroham. Jalabui pasunakon rohanami. Jala pasangapon warmu nabadiai. Jala ni botohodo Tuhan mulutuk pesi pata jojot kami lupa laho mangasahon ho. Pura jumi kami ala pardusa gudang do kami. Di botohodo manang dia nahula kami. Dia kapartikian na pinasaham to kami. Sian kami nekon nami, haposon nami, satu tikyon. Ragam Tuhan si pata ulaon parsauran nami. Naso Bartolomo niroham asi maroham ali Jehovah seho matoktong manal puhodi asa unang gabi pangabati dia kapasu-pasu na naik sitab bahonom mo to kami gadup marsada-sada cara khusus nang tua karuas ni Huriam na mungkit tongon nuaing
na mangadupi akka gok parukilon alan yakka parsahiton kana masa di tunga-tunga ni keluarga do taka alani yanakkon alani usaha do akalan nasing papos rohana sida Tuhan pabua donganammu linggumammu do nasida mariti todim saliling radi kami radi nasida juju tu warmu nabadiai jala mariti itima nang di bagasob bason tuaka dongan nami naong madohoti kontestasi di pemilihan na parpudio Tuhan tung macai adi itu gua tete nami Tuhan dinaso perosopiga karuas ni huriam nuaeng na boy jongjong jala persejaran narga modi kami asa nang tutiki naneng ro boy leonom waka pikiran nauli tu kami asa boy hupas ada kami ka roha dalan asa marhiti-hiti saut akka nau parsita kami Tuhan Teo malateo kami do akka dongan nami nak selilingon jongjong di dewan di provinsi nang di Kota Madia naong mamilihod dirina naong manupahi huria saya ho matuktong mamasu-masui pasu-pasu na sida nang tutiki na nengro pasu-pasu nang bangso nami dibotohodo Tuhan nalahupay makon hasil parbu ini pemilihan umum di tiki na nengro Tuhan padau kami sian hagut turun padau kami sian hagaoron asa buidu pi kami Tuhan madai akka dami na sumurung na siya kui madalani akka ngulu nami di bagasan asidot holong ni Roham manang isipi na tinudo ni Roham gabi pargonggom di tunga-tunga ni bangso do negara nami jala gabi anggota legislatif parar mana sida Tuhan gabi ula-ulam parar mana sida Tuhan gabi habaoran ni pasu-pasum tu sadok bangso nami sadok masyarakat luas pe jala di bagasob bason otami do ka luas ni huriam na mungkin nuaik pe gudang mamarukilhon kasi parkulhonon na seho matoktong madongani mamasu-masu na sida jala diaka dongan nami na mungkin nanayang mamparsaulihon ka sakap-sakap di pardungan saripeon tutik kinanengro sa matoktong na majuluani homa na manupahi homa na mamasu-masu aka rencana-rencana na sida asa mardalan di bagasan asidot kolong ni Roham jala di bagas sadarion tong nek pajong-jongon ni huriam ma panitia ima panitia ekumene inklusif di huriaon urupi na sida lehon sahala tu nasida, lehon hasadaw nirwa tu nasida, asa marhiti-hiti, tong pararom mo nasida Tuhan gabi ulam, asa buhay lam tuwe banga, akka pelayanan pokobasyon di tunga-tunga ni huriam, na niuluhon ni naposom, tota kadungan nami akan na full timer. Jala di bagasariotong, naing paboran taon nami ma, inang biburo nami, baru sinagam, tu inganan pokobasyon ni baru di asakan. Pulau Raja. Saya matoktong mamasu-masu na sida, madongani sadia, mangulak kaulon na dinganan na baru. Nunga dito pahiwa kaulon na di huriaon, so kanima pos ni rohan namin ang tutikin na nengro, to pahammu, donganammu, na sida lehonommu bisu, lehonommu sahala na siya koy asa gabi na poso na marsahala na sida dito nga tunga ni huriam. Nang inang Wilpro Buru Pasaribu pe, nanayang di paujak di bagas sadaryon, marhubas di huriaw Tuhan saya pasu-pasu na sida bahay man na sida gabi mitra kerja dongas sa ulaon tuaka na posom tuaka donga parhalado di son asa marhiti-hiti martamba-tamba haret taon yak kapakubasyon dito nga tunga ni huriaw tutikin na negro atok sudi matahi upasat kami so nasa ulaon nami ngulu nami keluarga nami asa homa masuk-masuk kami di bagasan Kristus Yesus martangyak kami Tuhan. Amin.
Tapapunguma piliata merede maita. Dong
masuk mahita tu pelantikan panitia tahun oikumene inklusif. Alani merede mahita sian ono 172 ayat sada sahatu ayat 2 laus Roman non sude panitia tujulo. Ede nomor ono 172 ayat sada sahatu ayat 2. Romaita tujulu akamang dotak kenang. Dihamu nama nami doko ina nami sude na ruas ni huriat taon nunga ita babakit panitia tahun oikumene inklusif di Pakubasio tahun 2024 na zongjong di jolo tahun alani i bigi hamu majolo surat haputusan taringot tusi. Surat keputusan ketetapan nomor 010 garing D Romawi 20 R01 garing SK Romawi 2 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Batam yang berkedudukan di Batam menimbang perlunya mengangkat panitia pelaksana orientasi pelayanan HKBP tahun Okumene inklusif, orientasi pelayanan HKBP Batam Resort Batam tahun 2024. Memperhatikan buku panduan tahun Oikumene inklusif HKBP, mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga, memutuskan menetapkan 1. Susunan panitia pelaksana orientasi pelayanan tahun Okumene inklusif HKBP Resort Batam tahun 2024 sebagaimana dalam lampiran. HKBP Batam Resort Batam tahun 2024 sebagaimana dalam lampiran. 2. Kepada yang bersangkutan agar melaksanakan tugas kepanitiaan yang berkaitan dengan orientasi pelayanan HKBP tahun 2024 di HKBP Resort Batam. 3. Surat keputusan ini berlaku sejak tahun 2024. 4.
panitia memberikan laporan pertanggungjawaban kepada pendeta resort. Demikian surat ketetapan ini dikeluarkan, dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada panitia penata layanan HKBP Batam Resort Batam tahun Okumene Inklusif untuk dilaksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab. Ditetapkan di Batam, HKBP Batam Resort Batam pada tanggal 17 Februari 2024. Pendeta HKBP Batam Resort Batam, Pendeta Sudihari Manalu STH MM, ditandatangani dan distempel. Tembusan Perhalado HKBP Resort Batam 2 Pertinggal. Lampiran Panitia Tahun Okumene Inklusif HKBP Batam tahun 2024. HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius pasal 5 ayat 45. Penanggung jawab Pendeta Sudihari Manalu MTH MM. Penasehat Situa Dr. Sahat Hamonangan Siahaan Mars. Bagi nama-nama yang kami sebut satu persatu agar tampil ke depan. Ketua Situa Diperman Siahaan. Wakil Ketua Sintua Orien Pantas Lubis. Sekretaris Effendi Martahan Silain. Wakil Sekretaris Rudi Spahutar. Bendahara Lani Ervina Bursyahan. Koordinator kegiatan Pasca Situa Johnson Sirait. Pembinaan Perhalado dan anggota Situa Budi Marganda Simanjuntak. Anggota Situa Vincentius Napitupulu. Koordinator kegiatan 17 Agustus Hari Kemerdekaan Republik Indonesia Mindo Malau. Anggota seluruh Naposo. 4 Pesta Gotilon dan Pesta Puncak Tahun Okumene Inklusif Situa Sabas Panggabean. 5 Koordinator kegiatan Festival Kur Nyonya Sintua HS Panggabean, Ibu Eva Aleni Boru Lubat Tobing. Anggota Nyonya Calon Situa T Napitupulu Esther Boru Samosir. Nyonya T Panjaitan Erpina Boru Pasaribu. Koordinator kegiatan Natal Amaina dan Lansia Situa Maidi Manurung. Koordinator seksi-seksi perlengkapan Situa di Pos Hatorangan Dongoran. Anggota Situa J Tapubolon Boru Panggabean. Dan Situa H Hutasuhut Boru Manurung. Calo Situa R Napitupulu Boru Sinaga. Calo Situa Padang Boru Stumeang. B Hutagalung Boru Bagariang. Situa Stumeang Boru Manik. 2 Koordinator Dana J Sinurat Boru Panjaitan. Anggota Nyonya Malango Boru Habiahan. L Sregar dari Blok 6. Situa DF Sregar dari Sungai Panas. Kana Baban dari Bengkong Indah. Nyonya Siburian Boru Butar-Butar. Mohon kepada nama-nama yang disebut dapat tampil ke depan. 3 Kerohanian Pendeta David Hutasoid MTH. Anggota Diakonis Denny Boru Silitonga. Koordinator konsumsi Nyonya Hutagalung Boru Siahaan atau Nyonya Denny Nani Boru Siahaan SH. Anggota Nyonya Simbolon Boru Simanjuntak atau Melati Boru Simanjuntak. Anggota Nyonya Simanjuntak Situa M Boru Pasaribu. 6 Koordinator Sosial Dr. Indriana Boru Simbolon. Anggota Situa R Boru Naibaho. Kemudian anggota seluruh Dewan Diakonia. 6 Koordinator IT dan Dokumentasi Amang O Stompul. Anggota semua anggota tim IT. 7 Keamanan dan Parkir Situa J H Siahaan. Anggota AKBP Mangiring Utagaol. P Simanjuntak. Aibda Altom Sipahutar. Aibda Christian Silahen. Bapak M Tamba, R Sregar dan petugas parkir Gereja HKBP Batam. Koordinator Humas seluruh Perhalado HKBP Batam.
Demikian surat keputusan Uluan Pendeta HKBP Batam Resort Batam, Pendeta Sudihari Manalu STH MM ditandatangani. Terima kasih. Atong nung nga dibigi hamu surat haputusan taringot tu ulaon ni panitia tahun Oekumene Inklusif HKBP alani namanuk kumana yang tu hamu naulu do hamu pabakiton tu ulaon ni ulu do hamu alusi hamu ma naulu do hami atong di bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia hupabaki mahamu gabi panitia tahun Oekumene Inklusif HKBP Batam Resort Batam tahun 2024 de Batama mangalihunggu ku Tuhamu de Batama mamasu-masu hamu asa anggiat menjadi ulau muna gabi hamuliau di goar ni de bata haulioni nang di tonga-tonga ni huriat taon. Amin. Pinasaha matu amat ketua laho madok kata samputan. Dungi panitiana asing mengaduk mahita turuas. Horas madihita amanginang salhuna. Mulia tema diamat tade bata ala dilehod dope partikian dalehet di paraminggo tadi bagasan managoto. Na huhormati hami amang uluan Pendeta Resort Pendeta Sudihari Manalu. Na huhormati hami amang pareses Pendeta Renovasi Torus. Naksongoni amang sekdis. Na huhormati hami sude pangula nagotiki na dong di tonga-tonga ni huriato. Na hormati hami saluhuna donga parhalado situa caloh situa na dong di tonga-tonga ni huriato. Nahu parsangapi hami damang dainang ruas ni huriata HKBP Batam na adong diapala partikiana. Mulia tema tadok tamat tadi bata disalu dengka di basana boy marahi pason hita sahatu abason. Dia pala diari nauli diari nadi perbadian di debata boy di patu pahuriata marhite amang uluan Pendeta Reso. Ima pelantikan ni panitia tahun Oekumene Inklusif di apala opason. Alani amanginang sian hami atas nama panitia. Mangido hami disalut aka tangyang muna damang daina. Aka dukung amuna tu hami panitia na jongjong noai di joloon. Asa margogo hami laho mangulahon. Salut aka kegiatan ni huriat tadi bagasan satau bolonon. Jala hirim dorohanami diaka dukungamuna disalhut aka ulaon na pinatupani huriata di bagasan sataonon. Moloholan hamido amanginang mangulahonon urang tukdo gogonami. Alai marpos nirohado hami tuamat tadebata disalhut aka dukungamuna tuhami. Alani tangyako kamu mahami amanginang asa margogo hami tarlumobi ma di ulaon na jonok di pesta Paskah nanang sipato paota di bulan naro asa tuhat tama na madongani hita saluhna. Mauliatema amanginang, mauliatema di amanguluan, mauliatema di hita saluhna. Butima. Mauliatema berkamu mesti tujulu. Tuson arah tuau. Asa hujalak kamu mewakili huriata.
Damang dok daenang nuaing masuk itu acara nambang ikut bima di acara Pabor Haton inang Bibil Pro Leni Bursinaga do mengujak kon inang Bibil Pro buru Pasaribu mari de mahita sia buku de nomor 807 ayat sada. Batang mamandongani ho Rodina paju pasogo Urian itu hata di bagasan Yesus Kristus, gok mati kina di hari Minggu sadarion, pabor hato tama inang Bibil Pro Leni Burusinaga sian HKBP Batam Resort Batamon, di siala mutasi inganan pakubosun nasida tu inganan nebaru, hobar tu inganan parpidaun ni pakubosun nasida, tabigima isi ni surat keputusan sian epurus HKBP na jinahao ni Sekretaris Distrik. Surat keputusan ketetapan nomor 167 garing BVR garing SK garing 12 garing 2023 Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PR Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Bibil Pro Leni Sinaga, nomor induk pegawai 2009 113 0905 1983 003, tanggal lahir 10 Mei 1983, jabatan dahulu Bibil Pro fungsional HKBP Resort Batam, terhitung mulai 15 Januari 2024 menjadi Bibil Pro HKBP Pekan Pulau Raja HKBP Resort Pulau Raja Distrik 13 Asahan Labuan Batu dengan ketentuan A. Menerima balanco pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanco pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Personalia HKBP, 6. Biro Jemaat HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Komite Dana Pensiun HKBP, 9. Perhalado HKBP Resort Batam, 10. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, 11. Perhalado HKBP Pekan Pulau Raja, 12. Perhalado HKBP Resort Pulau Raja, 13. Preses HKBP Distrik 13 Asahan Labuan Batu, 14. DPSK HKBP, 15. Pertinggal 1 sampai dengan 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di PR Raja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2023
Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan di-stempel. Kamu inang Wilfro Leni Borusinaga, nunga dibigiamu surat keputusan Ipurus HKBP, Obar tusi hupavroak mahamu tuinganan pakuboy semunane baru di HKBP Pekan Pulau Raja, Resort Pulau Raja, Distrik Sapulutulu asal Labuh Batu. Di bagasan guarni di Bata Ama, anak nohotor di Porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batama sudi ulamuna na selaon di HKBP Batam Resort Batamon. Bayan sangap di Guarna. Laos Maritioma pinasahat hatamolate tu kamu di siala pakubusomuna na salilingon di HKBP Batam Resort Batamon. Martangiang mahita. Ali Tuhan di Batam moliate marohanami di ho. Alanunga di dongani ho na selaon inanami Bilfro Leni Borusinaga. Nama kubasi ulaon di Habibil Fron di Huriam HKBP Batam Resort Batamon. Sai pasu-pasu ma nasa pakubusun nasida na selaon. Dongani jala pergugui manasida. Marhubas diinganan pangulaon nasida na baru. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus hupasat hami tangyang namion. Amin. Maeng marede mahita siap buka di nomor 700 sada ayat sada tiki marede Roma 70 inong Florohana Putri Buru Pasaribu sarjana agama. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus di hari Minggu sadarion ojakonom ma Bibil Frau Hana Putri Pasaribu ga Bibil Frau HKBP Batam Resort Batamon obarto surat keputusan ni Ipurus HKBP atong tabigi majolo dijakakon surat keputusan taring utunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 166 garing BVR garing SK garing 12 garing 2023 Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Bibel Frau Hana Putri Pasaribu Sarjana Agama, nomor induk pegawai 2023-1251511995-006, tanggal lahir 15 November 1995, jabatan dahulu Bibel Frau HKBP ditahbiskan tanggal 18 Desember 2023 terhitung mulai 15 Januari 2024 menjadi Bibel Frau Fungsional HKBP Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau dengan ketentuan A. Menerima balanco pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanco pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D.
iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan: 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Personalia HKBP. 6. Biro Jemaat HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Komite Dana Pensiun HKBP. 9. Perhalado HKBP Resort Batam. 10. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 11. BPSK HKBP. 12. Pertinggal 1 sampai dengan 11 untuk dimaklumi. Ditetapkan di PR Raja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2023, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamu inang Bilpro Hana Putri Pasaribu nunga dibigi hamu surat keputusan Ipurus HKBP taringot tu penempatan muna Gabi Bilpro di HKBP Batam Resort Batamon. Atong tabigi majolo puda taringot tutohona Bilpro naikon uloh muna. Ulaw ni Bilpro na parjolo dongan ni padita do hamu manugunogu jala mamata-matahor ruas ni Huria na masuk tu Huria Kristen Batak Protestan. Hamu dodongan ipadita laho majamitahon hata hanguluan na tersurat di padan Narobi do di padan na baru di tonga-tonga ni Huria si pasahaton tu hamu be. 2. Ala parjamita di Huria hamu benomuna ma nasa gogomuna marmahani biru-biru ni tuhatai ima aka ruas ni Huria na balga nang na met-met na poso dohot na matua, na marsahi dohot na hisar, na jekkel dohot na burju, apulamuna maaka na marsak, tukulamuna maaka na babalu, dohot aka na taring maetek. 3. Lausongoni apamuna halak si pelebegu, dohot aka parugamo na asing pe, na manipil sian hata ni dibata, dohot sian Huriana, asa dohot na sida marsaulihon, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ojahan ni hapor syaut tai. Paupaton, ala parjamita ina hamu di Huria Kristen Batak Protestan, tumakas pasahaton tu hamu, pakobasion di tonga-tonga niya kaina, namar baju doon aka danak, akup ni parbinotoan di hata ni debata, siajar honot jala si poda honom muna tu nasida, siradutam muna do pakobasion na pit tu nasida, palimahon. Asa saud akan adidok odeng ikon marparangin ading mahamu dijolo ni debata nang dijolo ni zolma tau tiruam mahamu dia kana pinasahan ni debata tu hamu sadok hata nang pinasahat tu hamu raduti hamuma sien nasa rohamuna hobar tu hata ni debata na momolini. Dihamuin nami Bilpro Hana Putri Pasaribu nunga dibigi hamu surat keputusan ni Purus na manotopon hamu Gabi Bilpro di HKBP Batam Resort Batamon. Atong na manukum maunuaing tu hamu di julo ni akadongan na pungudison do di julo ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Na ulu hamu ujakonon Gabi Bilpro di HKBP Batam Resort Batamon. Jalan ulu hamu memilih dirimuna mangaraduti tohonan dohot ulauni hobar tupuda tohonan ni Bilpro Huria Kristen Batak Protestan nang binigimuna molo songoni rohamuna dok hamuma. Diamu inang Bilpro Hana Putri Pasaribu sarjana agama au Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau mangujakkon hamu Gabi Bilpro di HKBP Batam Resort Batamon di bagasan goar ni di Bata Ama
Do goar ni nuat anak na Tuhan Yesus Kristus. Do goar ni todi porbadia. Amen. Saya didongani mahamu mangulau-ulau ni asa marsangap warna marhiti pakubosyo muna. Kamu akadongan ruas do paraladu ni huria ni Tuhan Yesus Kristus di HKBP Batam Resok Batamon jakon hamuma inang Wilfro Hana Putri Boru Pasaribon di bagasan Yesus Kristus tangyakon jala urupi hamuma nasida asa menjadi ulon nasida di HKBP Batam Resok Batamon bain sangap di Bata rak mau majaha. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata aman nami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana puna huriai. Puji-pujian doot hasangapo madiho dang di polos ho huriam somar parhalado. Alai saya di babakit hodo akan aposom na burju jalan na ulu suruan memerintahon khatam. Nunga di bojak ho inang Wilfro Hana Putri Pasaribu. Gabi Wilfro di HKBP Batam Resok Batamon. Asi maroham lehom matodim na badiai asa margugu marbisuk jala marsala nasida mamaritahon hatam na badiai pasu-pasu jala patau manasida dogot marhubas di huriaon marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya. Aboy hudulin ng Bible Pro Boru Pasaribu. Masuk mahita kamang do tinang namandok hata. Parjolo pinasama partikianon tu inang Bible Pro Leni Boru Sinaga. Oras madihita saluhut na ka amanami na nami ruas ni Huria HKBP Batamon. Na parjulo pinasahat mauliate tu de bata ala boydo dinggan mardalan ulaon paborhaton dohot mangojakon Bibelfro sian HKBP Batamon. Na pinarsangapan amanami amang preses distrik 20 Kepulauan Riau amang Sitorus Rapdohot Inang songoni nang amang uluan ni Resoton di Huriaon amanami amang Padita Manalu Rapdohot Inang dohot sudi pangulan naguktik kinang keluarga songoni nang akadongan perhobas na marhobas di Huria HKBP Batamon aka amanami inanami situa nang calon situa songoni nang di amang sekdis mauliate di amang nang dohot makobasi di acara paborhaton dohot mangojakkon Bibel Pro di bagasan sadarion akamang inang omatikina di hami laho martadik kata sian tonga-tonga ni Huriaon songoni laos sekaligus mai nang sian akawik tabi aladang adong pola boy sude ni dadadanan akka pertanyaan dewik tabi ala partikian naikon hatop bor hatami sian Pulau Batamon opak tahun opak bulan ma kuetong mangula au di Huria HKBP Batam Lubuk Bajaon di tahun 2010 sia mai sahat tu 2024 alani mau liate dodo honokku tu sude
hamuna kamanginang ruas ni Huria parhalado dengan pangula nagok tiki. Naboy hitarap marhobas di tonga-tonga ni Huriaon laho pasahaton hata ni debata barita nauli marhiti akka pakkubasyot tabi. Jala mauliate nang dikerjasama naung tapukka saliling marsaur kami dison 4 tahun 4 bulan. Godangdo akka amang inang ruas ni Huria songoni nang parhalado hahurangan na boy jupang di bagasan hadirion nami. Songoni nang diaka pakubasyon di tonga-tonga ni punguan kategorial sian sikola minggu, remaja, naposobulung, ama, lumobi, kategorial seksi paropuan, ina. Nang dipunguan ina Lubuk Baja, dipunguan ina PHD, songoni nang punguan ina Deborah, jala tu hamuak ka amanami ina nami lansia. Mauliate mamang dohok dihamunak kainang boy hupaujuk kami ulaon nami di Huriaon hobar tu haputusan manang surat penugasan na baru na pinasahat ni pucuk pimpinan to hami na ikonborhat sian Huriaon laho manguduti inganan pakubasyon na baru di HKBP Pekan Pulau Raja, Resort Pulau Raja, Distrik 10 Tolu, Asahan, Labuhan Batu. Mauliate ma di parsaurat ta sa lilingon, akka nahurang lobi, di akka pakkatayon, manang dinahurang malo hami, buat rohamuna, manang hurang malo hami, laho mangula songon na pinangido ni rohamuna. Marhite hata partadingan di bagasan tikyon. Asa tanyako kamu hami margugo jala lamboy musehu ulaho kami ulaon parsuruon na pinasahat ni debata tu hami. Makobasi Huriana di tonga-tonga ni Hurian na baru na pinasahat ni tuhatta tu hami. Alani tangyang masitangyangan mahita. Sehat hamudison akka amang inang ruas ni Huria ng parhalado di bagasan hahipason mangulak ka ulaon na pinasaha nito hatay. Jala tangyako kamu ng hami asa sehat di bagasan hahipason manguduti akka pakubasyon na baru. Alani imar hiteon di hamuna kamang inang di ari minggu na neng ro o jakonon na mahami di Huria HKBP Pekan Pulau Raja di tanggal 25 Februari 2024. Jala borhat mahami manadikon Pulau Batamon di hari Jumat tanggal 27 Februari 2024. Pusak kapihami borhat sian rumah dinas di pukul 8 manugot. Alani mauliate ma di Sudena sahalinari rohoron nami tu hamuna kamang inang diaka parsaurata na sa lilingon tuhatta manama masumasu parsaurata tuhatta manang nama masumasu hata ni debata naung pinasahat nami marhiti akka pakubasyon di kategorial di partangyangan songoninang di akka punguan di tonga-tonga ni Huria. Mauliate ma dihita sa luhut na botima. Ya, mauliate ma dinang Bibel Pro Borusinaga mardumu tu partikian alanunga marhina uli nangit-nangit akka kuasta tapake ma partikian on pinasama partikian tu inang Bibel Pro Hana Putri Pasaribu Sarjana Agama.
mari hita saluhutna. Puji-pujian dot hasangapon matutu di Tuhatta ala dengan dibasana do boy hita marpungu rap marsaur di minggu sadarion. Na pinar sangapan amang preses, amang pendeta resot, amang sekdis, inang bibel fro boru sinaga nang sude parhalado di huriat tahun, nang amang dohot inang ruasin huria di huria Batam. Amang inang au bibel fro Hana Putri boru Pasaribu, salilingon mangula sebagai calon bibel fro di kantor pusat HKBP di kantor kepala Departemen Marturia. Dari nang pangitubu boru sitopul rap dodohot hita marminggu sadarion nang dohot akatodong na adong di Batamon. Damang persinuan tu tinggal do di huta alai dia katiki naulina denggan rodo muselaw manopot hita tu ingananon. Amang inang jakon hamu maau marhobas di huriat taon di bagasan lasni roha dohot dame asanggiat nian marsangap tu hatta diaka pakubasion di tonga-tonga ni huriaon. Songoni majona boy hupasahat diaka ari naneng ro pajupang domo sehita tapa bagas pe perkenalatta. Mau lihat tema amang inang, mau lihat tema horas. Oleh tema ninang boru Pasaribu, nuaing pinasama naman dok hata borhat dohot pacakonon mewakili ruas ni huriata imainang nyonya Samosir boru manik pinasama. Shalom, Horas. Tamahi tamado moliate tu di bata, ala di papumu asini rohana do hita di tikion, bu hita marsaor, di parmingyota di tongani arion, marhite mangpareses naking, nau di pasahan niya mangpareses tu hita, firman Tuhan, nalau bohal di parngulota siganupari. Nahu hormati hami di son amang pareses RJ Sitorus nahu hormati hami amang pendeta resort amang Sudihari Manalu naksongoni amang sekdis amang sirait naksongoni amang marpaung naking amang pendeta marpaung saluhut nama amang inang situa nahu parsangapi hami suak songoni sude amang inang ruas ni huria nadong ima di HKBP Batam Lubuk Baja di sok kami jongjong song mewakili sian ina ni huriata HKBP Lubuk Baja sian seksi paropuan ima di ulaut tay bagasa sadarion napa borhaton inang pendet inang bibelfro Lenny Borusinaga jala nama jakon inang dison inang Hana Putri Boru Pasaribu inang pendeta inang bibelfro nami Lenny Borusinaga tung macai lungud dorhanami nang di perpisahan tahun bagasa sadarion takas do puhilalahami songo dia do pangajaron ni inang tuhami marhite hatani di bata naung saur tuhami dilehon inang do saluhutna tiki nalahu mangajari hami khususna seksi paropuan di HKBP Batamon sayang gia mainang hata nauli nasihat tuhata naung isabruh kamu tuhami di inani huriata say tabba ma tutu haporsiaon nami nalaho dope mangulahon
saluhutna kanaulina denggan di huriat tahun. Dungud dorhanami nyan di parwaan ninang alai marlauro datenang adong naborhat adong donaro ba sehat mainang mangula di pekan Pulau Raja. Sa itu hatta mana masu-masu inang bibel pronami di san lean hasehaton di leon las niroha jala kasudi ruas na di Pulau Raja tong ma tor boy atau majakon inang jala boy marsaor do tinggan mau liate menang upasatami salinaya teh bisa lupa kobosion inang nakso songonima tutu inang bibel pronami na baru inang Hanna Putri Boru Pasaribu pujako kami mahamu inang di huriat tahun khusus nama di ina nadong di huriatta ina Lubuk Baja khusus na seksi paropuan harap mahita non inang nalaho marsaor manangihon hatan itu hatta molo dison adong dotong tolu songon subseksi sian paropuan ima ina Lubuk Baja Deborah dohot PHD. Jadi tung masalah situ tu dorhanami pada tikion tong mahita nang kerjasama kami pe memang godang dona muda alai tong dong godang aka lansia barpangaji mainang nom manang nasongo dia pe aka tingkah nami teh songonima atas ya kami sian pengurus seksi paropuan dohot ruas nihuria botima horas shalom. Dati madinang Guru Manik waeng pasahaton hata borhat dohot pacakonon sian utusan iparhelado pinasama tu amang situa dokter sahat siahan magister administrasi rumah sakit. Salam. Karena udah jam 12:30 ya, udah pada lapar, singkat aja ya Amang Pendeta. Yang terhormat Amang Pareses, Amang Renova Pendeta Renova Sitorus, Amang uluan kami, Amang Sudiari Manalu, Amang Sekdis, Amang John Sirait, dan dongaku Perhalado, Amang Inang Ruas yang kami sayangi. Singkat saja, kita mengucapkan terima kasih untuk Inang Gibel, Inang Leni Boru Sinaga. Thank you Nang, sudah 4 tahun 4 bulan di Huria yang kita sayangi ini, Huria Batam, dan kita di Parhalado bekerja sama dan kami menilai Inang bagus ya, nilainya excellent lah ya, nggak ada sesuatu yang jelek yang kami dengar dan selama 4 tahun 4 bulan ini. Semoga di tempat baru juga Inang tetap meningkatkan kualitasnya karena kesannya bagus di kami. Terima kasih untuk persauran kita. Mohon maaf kalau ada yang salah dari kami ya Inang ya. Kadang-kadang suara Parhalado ini kuat-kuat karena Inang orangnya tenang ya, bicaranya juga santai, lambat gitu ya. Walaupun Inang banyak di ibu-ibu, tapi kan kita pergaulannya di persermonan seperti itu. Jadi saya tanya-tanya juga ibu-ibu, bagaimana Inang lain ini? Bagus ya Inang ya? Nah, karena ibu-ibunya teman Inang banyak kan, kalau kami kan tidak terlalu banyak. Jadi sekali lagi selamat untuk Inang, untuk tempat yang baru. Kami doakan Inang makin berkembang, makin kompeten di tempat yang baru di HKBP Pulau Raja ini ya, Asahan ya. Saya udah tanya-tanya, gerejanya dekat stasiun kereta api katanya Inang ya, dan ramai kok di sana ya. Semoga di sana Inang senang, dan kalau Bible Pro ada rokapnya juga ya. Jadi Inang kami doakan biar cepat dapat rokap. Jadi selamat jalan untuk Inang, semoga sukses. Untuk Inang yang baru, Inang Hanna Putri Boru Pasaribu ya.
tadi saya lihat YouTube sebentar Inang. Inang bisa nyanyi saya lihat ya. Jadi bisa martak juga ya. Nah, jadi Inang, karena Inang temannya ibu-ibu, jadi Inang walaupun Inang masih muda, gak usah takut Inang ya. Kami ucapkan selamat datang. Kami di sini baik-baik semuanya. Apalagi ibu-ibunya luar biasa ya. Baik, kompak ya. Jadi Inang gak usah kurang percaya diri, jangan ya. Tetap percaya diri, berikan yang terbaik dan kami akan support Inang ya. Jadi berikan yang terbaik sini, kita bekerja sama di Parhalado juga di pelayanan dengan gereja kita. Yakinlah Inang nggak sendiri di sini ya, kita bersama-sama melayani. Dan kami yakin dengan bersama-sama ada 3 punggungan kor di sini, ibu-ibunya, jadi rame-rame. Ada Inang Deborah, Inang Ibu Baja, Inang PHD. Jadi dan mereka kompak-kompak semuanya. Jadi Inang nggak usah takut. Jadi sekali lagi selamat datang untuk Inang, selamat melayani dan yakinlah Tuhan akan bersama Inang. Demikian Inang, selamat datangnya bagi kami di gereja kami ini. Kami dari Parhalado, kita bersama-sama bekerja dan ruas semuanya akan mendukung Inang. Ya, karena wilayah kerjanya agak besar gereja ini, walaupun gerejanya di Nagoya ini, tapi sampai juga ke bandara pelayanannya. Ya, jangan Inang nanti gak usah takut, Inang diantar jemput, ya, yang paling jauh. Kalau Inang Bibel Pro ini nggak mau diantar dia, ya, saya pernah ngantar dia nggak mau, karena dia takut saya antar. Takut dia, pada saya agak marah juga ya, kok nggak yakin Inang ini sama saya antar. Pada siap pertanyaan, kan udah jam 10, nggak mau dia saya antar. Saya juga agak ragu dia, kok ragu dia sama saya gitu, padahal kan nggak kayak gitu. Inang gak usah ragu ya, nanti saya antar boleh lah Inang. Demikian Amang Pandita untuk kita dari kami Parhalado, mulai tema untuk kita semuanya. Guti Masian kami Parhalado. Berpudi sahali akamang lotinang tinasama tu parartaon lau pasahaton cenderamata sian huriatan. Rim Mahita Jongjong Mare de Mahita. Tuhan manja
tangya koma piliata martangi yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroa ni saluhus leon-leon na denggan dohon nasa uli basa na mauliutus hu pasat hami masian na nilohmi Tuhan pilihan nami tuho saya jalo magabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dogot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutada kami godang ni sileon mitu kami asalam girgir kami untuk melihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajomu say sao malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang leho matu kami sararon hanguluan siap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unang kami to gihut tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamu apa suasana tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batamo benutuho jala si marokan namidaho. Di dopakon Tuhan de batamo benutuho jala di pasor homa damena tutod di munabi. Amin. Amin. Horas, salam, selamat hari Minggu, masih jalan meta samping kiri kanan.